Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви органӗсем Уголовлӑ кодексӑн 105-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кивьял Хапӑс ялӗнче пурӑнакана ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. 27 ҫулти каччӑ киревсӗр ӗҫ пурнӑҫланине туллин йышӑннӑ. Следстви тӗрӗслевӗ тӑрӑх, саккуна пӑсакан каччӑ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Вӑрнарти Кивьял Хапӑс ялӗнче гаражра тимӗр утсене юсанӑ. Машинӑна йӗркене кӗртесси вӑраха кайни хирӗҫӳ сӑлтавӗ пулнӑ. Вӑл 33 ҫулти пӗлӗшпе вӑрҫӑнса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах следсӑр арҫынна пуҫӗнчен алла лекнӗ тимӗрпе шутласа тӑмасӑрах ҫапнӑ. Йывӑр суранланнипе арҫын кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Усал шухӑшлӑ ҫын ӑна пытарма шутланӑ. Юсаса панӑ машин ҫине виллине тиенӗ. Вӑрмана ҫитсе ӑна ҫӗр айне чавса чикнӗ. Следстви вӗҫленмен-ха. Анчах та айӑпланакан кирпӗч шутлама каясси куҫ кӗрет. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.